pagilay tano na so isapat tano sa ginawa tano. Sa ba niyan mapiya na so oras, an mala a masakit tano sa giyangkaya goro tano, idawag tano a giyangkaya da ron so oras sa giyangkaya goro akn, si Al-Alim Abu Rafi Abdullah Fuad Abdurrahman, sa pamamakin'g tano piyapiya, falyatafaddal ziyadatuhu mashkura. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. نحمده ونستعينه ونستهديه. نحمده على نعمه الوافرة التي أنعمها علينا، وهذه الأنعام لا تحصى عددها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد منيب تائب إلى الله. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد أرسله الله تبارك وتعالى إلى هذه الأمة الآخرة ليخرجهم من مخالب الضياع وبراثن الضلال إلى نور التقوى والمعرفة. اللهم صل وسلم على أفضل خلقك سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الذين هجروا الأوطان يبتغون من الله الفضل والرضوان، وعلى الأنصار الذين آووا ونصروا وأنفقوا وادخروا لإعلاء كلمة التوحيد. أما بعد، أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pamangnin tano sii ko Allah a giyangkaya kiyapamamasa tano imanto. Sa giyangkaya masa a godarpa na mabaloy a aya patokan a kasabapan sa katonaa tano ko kamapiyaan tano sa giyangkaya doniya na aya maana na so kaptagay tano sa naman a mori. Mabaloy a aya pd sii ko mapiya a kaoyagoyag a somiyagad rktano a di tano mipmbooman sa alongan a maori ka kagiya so langolangowan o kaoyagoyag a somiyagad ko manosiya ko oriyan o kiyabarigi na taman sa mapakal o malakal mawt na o di maosar sa kabaya o Allah na mipmbooman o manosiya. Wa lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Di na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matangkig a pamalowan o pisakatawan sa alongan a maori sii ko masa a yawmal mahshar a titimoon so langolangowan o kaadn o Allah i phoon ko Adam na taman sii ko moripori a kaadn a palaya dn a talandiang a adn a khatoon a iyan sa kapakagdam iyan sa mayaw, na adn man a khatoon a makoykoy a kala sii sa giyangkoto a masa, sabap sa giyangkoto a kiyambinangataw niyan ko kiyapagintaw niyan sa giyangkaya doniya. Na di ako na giyangkoto a manga taw, tig o Rasulullah, na di isg a pamalowan iran sa taman sa di iran isg so pat a pakaiso. Oway. Na giyangkoto a kipagisaan kiran sa giyangkoto a pat a pakaiso, na o kaan sa iran pipiya na giyoto i todaw a mapiya sa taw a pagmaan iyan so sowa iyan. Na okit dn, pd na okit a kapagmaa sii ko sowa na igira inimbayta ka ko datar a masa a pagabgan ka on sa ndawan ko giyangkaya siyabot ka a maito sii ko agama, na amay ka di ka di ptrantrang. Aya maana so mobal ka di so kapakatalingoma ngka ko datar a da pman a sabap ka so mobal a misisndin rka, na isa oto a ropaan a kapagpagmaan ka niyan i plinto ko katawan. Na sii ko sa alongan a maori na so manga taw a iniplinto iran so manga taw a taw iran, na pagikakangan o Allah sa kakang a sii kinowa ko apoy ko naraka Jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalik. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Ino a tig o Allah, ba makaplagid so adn a sabot iyan ago so da sabot iyan? Innama yatadhakkaru ulul albab. Aya maana tig o Allah a manga taw a lalayon a giyangkoto a kapipikira iran sii ko Kadnan iran, na so manga taw a manga mamponay sa akal a matatago kiran a giyangkoto a sabot a knal a maito sii ko agama tano a Islam. Iyan. Ikadowa, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a taw a miyakatamok na ipagiza on a giyangkoto a tamok iyan o anda niyan miyasokat. Na maiso na ipagiza o pman o anda niyan pinggas ko, anda niyan pinggas ko giyangkoto a tamok iyan. Ikatlo a ipagiza sii ko taw sa giyangkoto a masa na so idad iyan. So datar anan rkano a ipzaan anan rkano a 50 ragon a idad iyan. Na ipagiza on so 40 na ragon a giyangkaya sii. Oriyan o kiyasapolo idad iyan na kiyabalingan iyan. Oway. Na ipagiza on giyangkoto a 40 ragon a kiyapangilataw. Anda ka miyaosar? Miyaosar ka sa kabaya o Allah, antaa ka sii ka miyaosar sa kabaya a ginawa ngka? Oway. Ikatlo, ikapat a ipagiza ko taw na giyangkoto a kangoda niyan man da niyan liyos. Na so datar anan rkano imanto a miyamakapoti dn a bok iyan, na pipikiran iyan a kna ba pangaiwas a giyangkoto a kipagiza on o anda ka liyos a giyangkoto a badan ka. Ino manga di, iniza ngka i paisa ka, ay pmanik ka sa giyangkoto a Sahara, a margn a pmanik ka, oway. Na iyan. Na o maa-answer iyan anan o taw sa giyangkoto a kipagiza on na alhamdulillah, na marani sii ko Allah. Na o pn di magampadampad a katharo iyan, ha? Na so dn so Allah i matao sa giyangkoto a manosiya. Okay. Imanto, na aya inibgay rakn a giyangkaya pagariyangan a bandingan a mapmagosay tano sii sa giyangkaya makampet a oras, na giyangkaya pmbtowan sa dawrul mar'al muslima fil Islam. Antonaa i sangan o bai a minantad a mapaparatiyaya a Muslim sii ko agama Islam? Datar iyo. Wah, antonaa? Giya. Wah. Tanodi niyo. Ka skano a manga bai na aya miyaon rkano sii ko kahinaan sii ko maoro na so agama Islam, ka da man a ba niyo pakay sa manga. Lbng a manga oyagoyag siran o antonaa i sabap a kiyalbng, inilbng kiran na so Umar na pkadaan sa tanod a apiya sii ko sambayang. Giya di niyan tiro a so Umar na adn a oras a datar o pkadaan, adn a oras a somisinga, na adn man a oras a pgotan tano ko mora o na isa a miyatotol. Na so Umar na giyangkaya takb a mata niyan na kiyakakalan sa lalan a lo sa kapmboro iyan. Oway. Na iniiza o Umar, na tig iyan a giyangkoto a datar a pgalangalangan, adn a oras a pphakasinga ako na pphakasinga ako na tig iyan sii ko da ko pn pag-Islam. Ambo a da na niyan giyangkoto a pmakakowa na datar o ki. A miyakapiyapiya a datar o simba, barahala, na masimba niyan tig iyan a piyamagaroon a na mina, kiyanami ko pala tig iyan so Tuhan ami. Na pphakasinga ako na tig iyan. Antonaa oto a Tuhan a di niyan pkhasiyapa ginawa niyan? Apiya antonaa i pkhidiyon o Tuhan. Oway, ba giyoto i Tuhan, asal sii pkhidiyon o Tuhan, na da dn a ba niyan siyap sa ginawa niyan. Na aya man a tig iyan a giyangkoto a kapagoroma na tig iyan. Na ba da ba tig iyan igira maoto a miyaaloy a giyangkoto a katharo o Allah a sa anoman a maori na ipagiza ko manga bago a raga. O antonaa i sabap a kinipnlbng kiran a manga oyagoyag siran. Na katoosan akn a tig iyan so wata akn a tig iyan a bago a raga. A sii sa giyangkoto a kinilbng ko ron a tig iyan. A sii sa giyangkoto a giya tig iyan a mapagkalot akn a tig iyan sa plbngan ko ron na oman i mitalsik sa para sa akn a boto. Ko kaating-ating iran a tig iyan a pphnrapoan ako a tig iyan o wata akn a somisinga so wata akn a piyapiya. Na di akn dn oto a tig iyan khabrabaraw amay ka makaoma ako sa hadapan o Allah a iza rakn o Allah, wahay Umar, antonaa i sabap a dosa a giyangkoto a wata ka sa kinilbng ko, kinilbng ko. Na giyoto i isa a pigira sa sambayang na pkatanodan, pkatanodan sa tanod si Umar. Kaya kataw ko pd iyan a manga sahabat na ba miyatay si Umar sa giyangkoto a masa. Basta ba tig iyan a giyangkoto a ayat. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Giyoto, isa oto manaonang sa mataan-mataan a sii ko minangona a masa na so manga bai a da dn a ba niyo pakay. Oway. Sii sa Yunan, qabla al-Islam. Sii sa Yunan, qabla al-Islam na miyapanothol. Adn a isa a dato na aya karoma niyan na 100 kataw. Na kagiya komatay a giyangkoto a dato, na inilbng langon sa miyakaisaisa a giyangkoto a karoma niyan na inirmbang a 100 kataw. Oway. Sii ko Islam, sii ko qabla al-Islam, na kapakatalingoma o Islam, na so manga bai, na laysa ba iran kabnar sii ko langolangowan a kabnar. La fil amwal wa la fil miras. Da a ba niyo kabnar sii ko tamok o manga loks iyo. Da a ba niyo kabnar sii ko aya maana niyan na kapakawaris iyo. A pmrindingan iran so wata iran a babay. Pmrindingan iran sa giyangkoto a dato a matgas a mama. Na pmrindingan iran a giyangkoto a wata iran a babay. Di kapakaroon a giyangkoto a masa niyo sii ko miyaona. Da pn so Islam. Why? Katoon pn sii sa giyangkoto a masa. Adn a manga walay a sosoratan sa opama a manga ibarat sa biyangit a sa kobayan biyangit na porin. Antonaa i kapagrindingaw? Isa ka oras, sa alongan, pito gawii, sa olan. Oway. Na giyangkanan a miyaona, miyamaaloy a manga kahinaan o manga babay qabla al-Islam, o da kapakatalingoma o Islam. Na aya miyakalasan, faqad abtalat hadhihi al-madhkura, na mataan-mataan a biyatan, na biniyasa o Islam a giyangkanan a miyamaori, aya maana niyan na miyamaaloy. Sa tig iyan sa kabnar so aya maana niyan a manga babay, manga bai. Na giyoto i skano a manga babay ami, na isa kano man a mala a makapmbaratabat. Sa oba aya maana niyan na kalawangi so agama tano a agama Islam, na mipmbaratabat so Islam, aya kailangan. Na oba niyo pangalilipati a antunna ala shadratin min suhuril Islam, fala yu'tayanna min qibalikum. Aya btad imanto. Na datar kano Kapaawing iyo, ka aya migay rkano sa arga na san, na biyaloy niyan so manga bai a sagintas, di na half, half of the society. Sagintas sii ko doniya. Aya maana niyan, na bo di so kaponiyan, na kami so sabagi ron, na so sabagi ron na saan. So manga bai, na miyakaoma so Islam, aya pitharo o Islam, na so manga bai, na hunna awwalul madrasa lil mujtama. Siran i paganay a madrasa sii ko society a kapd. Kaino, antunna turabbuna awladakunna, na skano man i pphiyakapaganay sii ko manga wata iyo. Na o mapiyakapilaya sii ko kipphizorozoro, kipphizoro o kapphagiltaw, kipphimoris o kapphagiltaw o manga moriyataw iyo. Na aya maana niyan na skano na inigolalan iyo. Giya so responsibility niyo, atas tanggongan iyo, o pagoway niyo, tanggongan iyo, a skano i paganay a madrasa sii ko kapphagiltaw. Oway, a skano i paganay a pagiltaw sii ko manga wata iyo. Aya niyan man, oway na pagiltaw sii ko manga wata iyo a paganay a roo rkano, anggiraw ba rkano, na Na sadn sa bontal o manga wata iyo, na oway niyo pphangizaan o antaa i di pasad o kaya di pasad o nasa. Di niyo pphangizaan. Oway. Aya maana niyan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrati, fa abawahu yumajjisanihi wa yunassiranihi wa yuhawwidanihi. Na ulama na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a inimbawata sii ko Islam, na inimbawata a makapanoto sii ko Islam. Na aya pmbalay ron a Kristiyan. Isa a kagalaga sii ko. Sii sa giyangkanan a wata ka di ko na sa sinili. Odi na di ko na sa si Mari. Odi na sinili. Na antaa i pangizaan a paganay a saka di ko. Oway. Aya patot a rka na so wata ka na pmbiyaan iyan a para di rkami so manga sa alongan a mawri ka. Wallahi al-azim. Kami siyapa ko ano sa masakit a siyapa. Kaibat ko Allah. Aw di matolong a mawri a taw tano. So pamapilihan sa giyangkai a doniya. Na taman sa alongan a mawri. Na panas, panas a doniya amama Allah. Na ipangiza tano a manga alongan. Ipangiza tano a manga alongan. Katano a manga ina. Ino man, mininggibalaan tano. So wiyatan tano sii ko manga wata tano. A fa hadhihi awwalu dawra fil mujtama' al-islami. A giya i paganay a saan tano a atas tanggongan tano ko kapmbiyatan tano so manga moriyataw. Ino man, iyan biyatan tano siran. Aya ismbag na da. So pambiyatan sii ko moriyataw. sa tarbiyah Islamiyah. Ska bo ba taw a giyangkoto isa a lagid a aya maana na miyakalolok, miyakipamir. Ska bo ba taw na kailangan a pagbiyasan iyan so manga wata iyo, o da niyo makapangaroma. Na kailangan a manga wata iyo, na di ako nito. Wan. Sa ako manga wata. Antonaa i okit? Hay, di bo taw a pagbiyasan ka ko gomay ka, o ako na di ka makapangaroma. Na pamiliin ka sa mapagama iyan so wata ka. Na ba asar na lonos, na apiya drug. Asar na lonos, na apiya aka. Asar na lonos, na asar a wata i dai doktor. Asar na lonos, na asar a miyaka, apa sabon. Wan. Ayan. Miyagangkas wata ka. Sa aya pagibiyat iyan a aya pagipelok-pelok so manga so paratiyaya sii ko Allah. Katawan iyan, kasopag iyan a giraw ka man rabbuka, who is your God? Na pagiraw Allahu Rabbi. So Allahu Ta'ala i Tuhan akn. Isa ka ma, madi ka antonaa i agama ka, what is your religion? Na pagiraw a Al-Islam, Islam is my religion. So Islam na aya agama. Man nabiyyuka, antaa i nabi ka, ina nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O pn aya bo a, apa pn a, na sa manga taw a miraw a Abu Bakr, Abdullah, Abdurrahman, ay kin pang, from the their family. Miyada so pamimpiyan kasi. Ito. Na kagiya kala-kala tano. Na niyan so kaliyagiyan ko Nabi ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu. Igira tig o Rasulullah a aya miyakatalingoma rkano na so agama niyan ago so paratiyaya niyan, ibgay ko na agama ago paratiyaya. Oway, apiya ini paratiyaya, ano ini, apiya ini dawla. Na amay ka di mapiya i paratiyaya. Agama ago dawla, paratiyaya. A qualification. A pwede ini o manga raga a pakipnonogn sii ko manga wata iyan. Agama ago dawla, paratiyaya. Igira tig o Rasulullah a miyakatalingoma rkano so agama iran ago so paratiyaya iran, na pakay sa salamatan iyan siran karano. Na aya siran tano, na igira na pmaoma a miyakawaro tano, na mawatan ko ba aya pagan-pagan iyan kisyo, o tuturaya, wala o tuturaya, ba niyan aya pangisyo, na mala anan i paratiyaya, mala sa mayanan, aya niyan pangisyo, na pagan iyan pasadan. Ikadowa na antaa a pamilya. Oway. Da mapasok ko Rasulullah a qualification a paranay ago agama. Opama ka adn a pagkasala, adn a makaoma a pmanipanik na tig iyan a antonaa a giyangkanan a wata a na paratiyaya niyan na mapiya i paranay. Tig o Rasulullah, taribat yada. Giyoto i kiyapakay. Na giyanan man isa a giyangkaya kasisikolan, a giyangkaya kapagpilitan. Kasisikolan iyan, giyangkaya kapagpilitan. Aya maana niyan na sii sa bo a apiya dn so pagpilitan iyan, na di ba kapagpilitan, di ba kapagpilitan, na kagiya aya kailangan sii ko manga oriyan o taw na da mamili sii ko Islam. Ka da mipamili sa miyapagama iyan, na da mipamili sa miyapagilay iyan. Ka asal dn a so tig iran a bo mapoti man, bo mapoti man. Oway, apiya di matao. Di niyan katawan i pmblalan iyan ko sambayang, na asal a mapiya, mapiya. Aya maana niyan na towa, na okay na tig o manga. Oway. Na giyanan. Isa a miyakalala a responsibility tano na andamanaya i kambiyata tano sa giyangkaya, aya maana niyan na manga wata tano. Na siran i isa a pngaada tano sa mata iran. So tig o manga ulama sa Ranaw a so andamanaya a karogan na pkaogan i sagos na aya pman isa so manga sii. Ha? Aya maana niyan na sktano na mapita i sagawii na inggoba tano sa gabo. Na aya iplag a pmintaw sii ko pmintaw tano na so manga oriyan o taw. Wa, so manga oriyan o taw. Na aya kailangan na so manga oriyan o taw na kagiya siran i sampit na makapanagontaman tano sa andamanaya i kambiyata tano. Ka giyoto i kaptantowagn oto a katharo o Rasulullah a apiya miyatay tano, miyada tano sa giyangkaya doniya, na adn pn a pphakatalingoma rktano a source a pphakaonot rktano ko aya kararangit iran tano sii ko kakoboran tano. Taman sa alongan a maori a di ptharoon a amal tano, ka kagiya pitharo o Rasulullah, "Idha mata ibnu Adam," igira miyatay so mbawataan o Adam, a tig o Rasulullah, "inqata'a amaluhu," na miyakoto so langolangowan o amal iyan ko doniya, "illa bi thalathin," aya bo tabiya, tig o Rasulullah, na miyakoto so amal iyan a giyangkaya tlo. Paganay ron na ilmun yuntafa'u bih, giyangkoto a sowa iyan a kiyanggonaan so sowa iyan. Na ba miyakakaid a giyangkoto a sowa iyan. A kiyanggonaan a giyangkoto a sowa iyan. A kagiya madakl imanto a miyakasowa, a ba miyakakaid so sowa iyan. Oway, na aya pmbtowan o Rasulullah na so sowa a miyanganggonaan. Ikadowa, na sadaqatun jariyah. So sadaka a mora o manosiya a pthoga-pthoga a giyangkoto a balas iyan, ka di pthoga a giyangkoto a balas iyan. Sabap na aya kinibgan iyan sa giyangkoto a sadaka niyan na miyapito sii ko proseso a kasadaka. Aya pitharo o Rasulullah na sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillih yawma la dhilla illa dhilluh. Pito ka klasi, a tig o Rasulullah, a pkasirongan akn ko sirongan akn sii ko masa a da kasirongan, na pd a giyangkoto a mama, rajulun tasaddaqa fa akhfa sadaqatahu hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh. Pd sa giyangkoto a sirong o Rasulullah, sa giyangkoto a sirong iyan, na giyangkoto a mama a misadaka a piyagma iyan so sadaka niyan sa taman sa di katawan o lima niyan iyan. So riyokaan o lima niyan a kawanan. Na wala talaga a sadaka tano. Isosowa, piyapiya tatago, piyapiya sa miyamapiyapiya, aya maana niyan na soway, na ililitid iran piyapiya a pamilya posongan. Pamilya posongan. Na kagiya sa mispikir iran, na ptharo ako, na amay ka paro posong lalan, na so walwali a alang ami, sa giyangkaya di tano di pamagowidaan, giyangkaya maana niyan na problema tano, na antaa i kapasada, kapanadang ko, na kakiya ka. Aya maana niyan, aya so sa giyangkoto a tig o Rasulullah, sadaka a so riyokaan o kawanan na di katawan o lima niyan. Aya giyangkoto na pagkatagoan sa ratib, pagkatagoan sa ratib, igira maoto a da a maloy a ngarangka, igira da a minista a ngarangka, sii ko lista a maana niyan, na kiyapnarangka ko manga pangka. Ikatlo, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a di ko amal manosiya ko aya mapakay iyan na makababagak sa wata a salih. Na ba aya minibabagak iyan, babagak iyan a wata iyan a salih na. Why? Na ba langon a salih, na ba salih. Aya pitharo a salih na yad'u lahu, na lalayon iyan i pangarapan so balaw iyan. Sa di mabasa sa alongan, di mabasa, di mabasa sa alongan, di mabasa sa alongan, na makalima niyan a parang so Allah, ya Allah, rilai ngka rakn si ina ko ray, rilai ngka rakn si ama ko ray, ya Allah, rilai ngka rakn so balaw iyan. Na miyagoto so manga taw. Aya mimbagak iran a manga moriyataw iran na manga salihat, ago manga salihat. Na ba manga salingat. Oway, a di iran ptharoon a manga salingat na mababangad, mababangad a tangila iran sii ko agama Islam. Mapapasmo a panaantaman iran ko Islam. Ka aya kapagagama iran, aya kapagagama iran sii ko ndoan o Islam. Na sobra sa kapawali a mapaiya. Oway, na giyoto so manga taw a mipiptharoon a manga salingat. A di ako ano salingat. Oway. Na giyanan, na anda ba aya kapagagama tano sa manga wata tano a manga salihat. Na mbiyat tano, panamanamaran tano mbiyat so manga wata tano. Oway, oway, na so mambiyat sa manga moriyataw, na isa anan a margn. Isa anan a margn, a taman sii ko manga nabi. Taman sii ko manga nabi na tiyargnan tano a so Nabi Nuh. Na taman sa miyambiyat siran, na da niyan dn mapakapakiya so wata iyan. Na aya bo a importante tano, na sa minggalan tano so pakabayo ko manga Nuh. A miyanagontaman tano. Miyawar tano sa mambiyat o manga wata tano, fa innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Mataan a di ka dn matao sii ko lalan a matito so giyangkaya a matotoa, aya tabiya so Allah Ta'ala i tonton. Oway, na sa ramanamar, managontaman a mitogas a makapokas ka sa somaya sa alongan a maori, sii ko kipagisoon ka sa alongan a maori, sii ko wata ka, wanto ay kinibtad a wata ka. Ino manga lay, aya kinibtad a wata ka. Di ka di pagisa ki makro. O, aya sii daw na di niyo, ago sii daw ka. Kasiran kami sabap. Ada niyan kapakaswag na kaya sabap. Ka Arab, o, sa kasadaran a pili. Apiya ako niyan ini. Pamalakal a gato na Mranaw. Wata a Mranaw. Adi nga mapotol ko wata a Kristiyan. Wa inna la ya'rifuna kayfa yusalli. She or he did not know how to pray. Di niyan katawan antonaa i okit a kapsambayang iyan. Di niyan katawan antonaa i okit a kapsambayang iyan. Ka apiya so matagoda na di niyan katawan. Matang o Allah a miyakalala a dato sa Ranaw a minipagonotan na apiya so matagoda na di niyan katawan. Na ako ba sa Ranaw mala a taw. Na apiya so matagoda na di niyan katawan. Na andamanaya i kapakapas ko kapagpagpag tano, pagpagpag so agama tano, a apiya giyangkaya di sii sambayang na di tano kapiyapiyat. Why? Again. O tapa, o tapa, o lolo si watala. A di ka komo, na di ka di pangisa ka sa kay kasinditan on. A ina iyan ago sa ama iyan. Wan, a ba sa ani biyogay sa paigaan ri kay pmasa sa ko. Ba sa ani pmasa sa, biyogay sa 3,500 kay pmasa sa, libay sa ta, sa roan. Aya pisa na sa. Okay. Na o mailay ni ada taray bo goro, magogoro ga, kikim bo piya piya. Ati ati ko na kayo tane, di na di ko na makinda. Kikim bo na piya piya, magabaya piya piya, kukum bo piya piya. Na di ba na pangisa, na ba si stadion, na ba si aksan, kaya kisim na siya maya sinin, ya, na. Lalo kalalagan so manga wata tano, na di ngka di pagisa ka sa kay kisa. Wan. So, apambiya tano sii ko manga moriyataw tano, na marang tano sa marang sa. Marang, wait, na oba ka atras, oba ka surrender, kada anak Islam, oba ka pasurrender so tindg ka mapiya. Ay, babayakan. So, pagilidaran tano magawas sa marasay. Na pangin sa sansara ka pura ka bukid. Awitan di sudanan na sudi si kadun daway na kasabara. Na sangkirawa ko ya pentaw ko pulun sa tantaw na dapat kinaraan. Na tetaron ko ko kada sangkurupa. Na guniyan na nayawa pakasukun guniyan sa dayon sa pakamin. Why? Na giyan. Manawartan. Insha Allah. Na asar a panamaran tano so manga wata tano sa kambiya kiran. Oway, sii ko agama tano a Islam. Rilai ako niyo, pakigira ako na malo mas, ako mas ngin. Na waraan a bolong, a igira ako man na basta adn a garas ka, na o ko malo sagad a, miyatay ri, iwi na. Ako, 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 na pakigira ako, ako. Amen. Oway na sa kamakaigira ka, na kudo, na kudo. Igira ako na da garas ka, na kudo ka na. Adn a ba ka magiram aya maana niyan na, ina. So manga wata tano, na pangimbiya tano, mbiya tano iyan, na pangimbiya tano iyan. Na aya miyakapiyapiya a pmbiya tano ko manga wata tano na sa madrasa. Na aya problema na so manga madrasa tano na initolak tano. Initolak tano, ka da ka on manga apas a lawas, na apiya so wata ka na inikontra ka on na da ka on tologan. Ay naw, ay naw, ay naw. Ay naw, ay naw, ay naw. Amay ka makaoma tano sa alongan a maori. Katawan iyo, aya basa sa alongan a maori na basa Arab. Na bo basa Mranaw. Makasorga tano, pangita ko Allah, palaya tano makasorga. Na aya basa tano na basa Arab. Na khapasangan tano, amay ka da kano paganay sa doniya, ka makapaganay kano. Na pagiraw a isa siya, kaya di mo libog na Arab. Na ina, ayna jannati, anda so sorga akn, ayna asiru, ayna adhhabu, anda ako song, anda ako paganta. Kayfa usallimu ikhwani fil jannah, antonaa i okit a kasilama akn ko manga pagari akn sa doniya. You did not know how to speak Arabic. Na di, that is your problem. It is not my problem. That is your problem. Na, ska i importante a sold sii ko family. Not me. Not me. Ska i sold sii ko family. Na ina ko lay, babo ko lay, ipag ko lay. Babay ko lay Islam. Piyamokoyowangan rka. So tolan o makan ko Islam. Aona ngka a ginawa ngka. Na aona ngka so pamilya ngka sii ko naraka jahannam. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Waquduhan nasu wal hijara. U'iddat, waquduhan nasu wal hijara. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hay so miyamaratiyaya, tig o Allah, rndingan iyo, siyapa niyo a ginawa niyo. Start from yourself. Ibda min nafsik. Poon ka sa ginawa. Di ka roo tangko. Poon ka sa ginawa. Siyapa ngka, rndingan ngka a ginawa ngka ko naraka ago so manga pamilya niyo. A so kon so naraka, na aya kasakit iyan ago kayaw niyan na aya itago niyan na lakoman ago manosiya. Wa. Ndodon so manga goro o Allah a manga malaikat a manga bngis. Aya ptharoon a bngis na dn na inibgay ron o Allah a maito bo a kapni. Ba ngka on kailay a kapakapipiya ginawa niyan. Ha? Da a ba iran di pnggolalan a sogoan o Allah, a sadn sa ipnggolalan a sogoan o Allah na ipnggolalan iran sa tarot. Wa. Giyanan a ayat na so kiyan'g on sii ko masa o Musa, kiyan'g on o palaw na kiyabaloy so palaw. Ogaid na so manosiya na mitodon na poso iyan. Di mapnggolalan o idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Igira miyaaloy so katharo o Allah na mitodon na poso iyan. Maana na kaon na komowan sa paratiyaya so manosiya na miyalangaw, miyakasowa ka, miyakapasa ka. Oway. Madakl man. Igira di ka di mangosiyata na miyalangaw, miyakasowa ka, miyakasowa ka. Na giyangkoto a palaw na so kiyan'gan iyan on a tiyabay. Na kiyasongan o Musa, tig iyan a ino ka ini? Tig iyan a antonaa i sonang ako ko Kadnan ako, antonaa i kasalatan ami? A ska tig iyan a ba, ipagtan mo baraka. Antonaa i kasalatan ami? Na miyakapangalag so Musa sii ko Allah, na miyakono iyan a tig iyan a kna ba langon a ator ko doniya na ba on pagitang. Ka so manga ator a inmbala na barhala, na di iran ipagitang. Miyakailay iran sa Misir. Giyoto a pn a sada. Na ipandapat ako ka manga giyoto a pd, aya opama na da tano ko manga manosiya, manga ator, na siran i pagagiro. Di na siran ron. Na apoy, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Na kagiya so manosiya na mawaraw, tangila. Ka tharoa ka on so bnar na ba niyan siran paganapasan. Ka wallah, ka o bo katawi, sabot a piyapiya o manosiya. So kanaraka na ipipiyalagad iyan sii ko manga taw a mindarainon sii ko kasiyapa iran sa ginawa iran ko naraka, na go so kasiyapa iran ko pamilya iran ko naraka. Na o bo katawi iran na di na makanaraka sa apo. Wa. Anda i panganay, anda i panganay naraka. Giyoto a kiyatharo o Fudail bin Iyad, rahimahullah. Wa tig iyan o giya naraka na makasangaw sa doniya sa kilid sa sobangan. Sa kilid sa sobangan, sa datar o kalangin a pasowang iron a kasangawan iyan. Na so mama a tomitindg sa kilid a doniya sa depan, na aya kapnggaman iyan ko kasakit iyan, ladagha dimaghuhu, na toga so tangila niyan. Otek iyan. Pmbaloy so otek iyan a datar o babay a toga saya a kasakit a kapnggaman iyan. Na aya pandapat a amay ka so manosiya na sii mapd sa giyangkoto a, yawma yu'raduna 'alan nari bil ghuduwwi wal asal. Sii ko gawii a alongan a maori na pphagiyong siran ko naraka ko jahannam ko kapitapita ko pagagingd. La ilaha illallah. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan akhar. Oman so na pagiyangkaya ko bali iran na sambi pman sa salakaw a kowan ka an iran kataan ta a miyagid ko a sakit. Giyanan i karondongan o manga taw a da iran siyapa a ginawa iran, da iran siyapa so manga pamilya iran. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa na pitharo iyan ko isa ko ptharo. Na karoma niyan a ptharo iyan na aya o ptharo o taw a so Aisha radhiyallahu anha, a tig iyan a ya Aisha, hay Aisha, a da on istatiri minan nari walaw bishiqqi tamratin. Rndingan ka a ginawa ngka ko naraka sa apiya bo inirnding ka on a sagpik a korma. Apiya bo inirnding ka on a sagpik a korma. Imasada tano na Na igira sa giyangkaya doniya, na sakit bo a giya pn, ka sakit bo a taw a ka. Sakit bo a giya pn a magdam o wata tano, ba igira ta tomo a sakit i sakit a giya pn iyan. Ay, na wata ko lay. Ay, na wata ko lay. Pmangkat ka. Mona ka. Sa ipmasa sa pinang. Ipmasa sa pinang. Na sakit bo a giya pn. Na ino ka di kalimoon so wata ka. Ino ka di kalimoon so wata ka a tatalandiyan, bubungkarasan iyan a olo niyan a di bagantapantap sa giyangkaya manga da binawalawangan a darpa a sa alongan a maori na mbaloyin o Allah a giyangkoto a pisatiman a abok iyan a satiman a awlad na palayon dn a pphagdas. Na oman i satiman on na tokaan iyan na 50 kilo ragon na di kira giyangkoto a bisa a sakit iyan. Na di nga kiraw ko ta agi ko kapsay na iyan. Na aya pn ba 50 kilo ragon na sasatiman a abok. Ba adn a lawan ka sa makapapaar ko wata ka rowar sii ko Allah. Sii kami makapapaar. Na di nga paar na, moran na ko Allah Ta'ala, okay. Oran na ka o ka pkailay a biyoganan. O di nga sii ka dn payogas. O di mo siya di ka. Na awa wala na oto, ba kararangiti so manga tonganay ka, ba kararangiti, ba kararangiti so manga siringan ka. So mapaparatiyaya na tig iran a katan so tito, aya maana niyan na ipmbgay niyan so kababaloy niyan a atas tangkongan iyan so pamilya niyan a manga tonganay niyan. Iyan, mataan ko Allah, mataan ko Allah. Apiya ka miyakamagatos makapnay haji, miyakasanggibo makaposa. Miyakandiyag sa isa ka video na amay ka indaray ka so pamilya ngka, maana so wata ka, sa di niyan katoona sii ko di ka managontaman sa katoona niyan sii ko kamapiya niyan sa giyangkaya doniya, na aya mala na sa alongan a maori na makakokom ka dn sa alongan a maori. Kanggampanan ka niyan roo. Hay law! Ina ko lay, adn bs i pkas o da ngka rakn pintan. Adn bs i pkararaka, na da ngka, da ko ngka on i katin. Oway, ka ino ko adn sa alongan a maori. Ka sa alongan a maori na pmagogogar mataw. Ska dn na karomai a mingginawai a di makapakatigranoa so mbala ano ko ska, so manga wata ka, so manga pagari ngka. Na oway angka on i pkasorga, na ipiyansan ka siran sii ko kapakanarakaan ka sa langon siran di makanaraka sa langon manga sorga. Na datar so manga wata tano. Ayan, so manga wata tano, na mas'uliyat tano, atas tanggongan tano a kambiyata tano kiran, na isa a miyakapiyapiya a miyaadn a kano, aw kita kapakambiyata tano ko manga wata tano. Na pakapamangadi tano siran. Pakapamangadi tano siran. Na ino niyo maya, loloyo ti a ayo. Agi na kapagisila. Oway. Kasi sigi nga giyangkai a manga litapasir. Manga kostor. Manga engineer. Ago gado a bagada. Ha? Manga pd a kowan. Na kna ba ngka kainggitan so manga ulama. Ana miyakaisa na seminar, na tinamatan o ustad a manidingan-dingan akn, a sa ulama. Di na pira i wata ka, di na walo. Na di na pira pangadi ka. Di na pala di apa eskwela, na di na di pira. Ala ka puro bi ka pangulama. Oway. Ati pngira wa, khababaya ako ko masa dodon, di ka dodon. Di na di ka pamasa sa dodon. Ba ani sino. Na ba aya maana niyan? Na ba akn piyakarata so kapagiskwila. Ha? Ka miyakapiyapiya so kapagiskwila. Man ta'allama lughata qawmin amina makrahum. Sa taw a paganadn iyan so salakaw a basa na miyakalibre sa kabinasaan o kibasa on. Wa. Ogaid na aya pakararataan akn na Iya ka ska a tanto, iniyawid akn ka. So kna ba rka pagisir sa alongan a maori na, so isomariya rka sa alongan a maori na, piyakalipatan ka. Wallahil azim, ka langon tano dn pagisir sa alongan a maori a ipagisir tano giyanan a Qur'an tano. Miyasowa ka matiya, antaa ka da ka masowa matiya. Miyasowa wata ka, inipangndaw ka wata ka, piyakipagana di ka wata ka, antaa ka da. Pipikiran iyo. Kna ba kano pakalipowa sa imbestigasyon. Pmatay tano. Makita i sa gawii. Na ba niyo pamakin'g ka, di tondotondog a giyangkaya manosiya a ipnggalir ka a miyatay. Oway. Kagawaan bo so doniya. Oway. Kagawaan bo so doniya. Na di tano tanto sosoti tano pakalangan so agama tano. Apiya so kapagaladan tano. Sana igira na kiyapamani-panigan akn. Awalay. Na pagampaganay a pagilayn akn na. Pagampaganay a pagilayn akn ko so walay. Oway. Singira ko man. Pagampaganay a pagilayn akn ko so walay a pamisita on. Antonaa i bibitad roo a kitab? Na wana Qur'an a pagilayn ko, ino nga da, miyaokab antaa ka da maokab. Na aya waraan a da maokab na, aya kinabogabog. Wa. Na ino oto ka matago oto di korisiyon. Na imanto na di pn di pagoradoradan a giyangkaya makapiyapiya i para sa di korisiyon. A sosoratan sa Ayatul Kursi. Ba aya kinisotoronan ko Qur'an na di korisiyon. Ay, pd o giya di korisiyon sii ko manga walay tano. Madakl aya bo kapagatonan iyan ko Qur'an, na igira na miyatay kiran. Ambatiyan on. Ba so Qur'an na initoron sa miyatay, ay tiyoran on na oy agoy, na paparang ko miyamatay. Madakl aya bo kasabotan iyan ko Qur'an iyan, na igira na miyatay kiran. Na pzasapayan iran. Ba aya kinitoron on ko Qur'an, na ba pzasapay? Oway, aya kinitoron on ko Qur'an, aya tig o Allahu Ta'ala. O pagampaganay a kinitoron on ko Jibril, "Iqra." You read. Ngira so Rasulullah, "I don't know how to read." Tig iyan sii ko Jibril, tig iyan a, "Iqra." Taman sa miyakapira siran makasinawa sa pangabatian o Jibril. Na pnggiraw so Rasulullah a di ako matao matiya. Aya maana o lalag na aya pagampaganay a importante rktano na kapagiya. I ask you, miyakapoti man ko bok ka. Miyatao ka matiya sa Qur'an o di? Miyakapoti man ko bok ka, matao ka matiya sa Qur'an o di? Allah. La ilaha illallah. Pangni ta ko Allah, palaya tano dn matao matiya sa Qur'an. Ikadowa, pakaisa. Your daughter and your son, matao matiya sa Qur'an? Pangni ta ko Allah so manga wata tano, manga bago a taw, manga bago a ragan, palaya matao sa batiya sa Qur'an. Inipangandaw tano ko manga wata tano so kabatiya sa Qur'an. La ilaha illallah. Na giyanan, giyatan tano so manga wata tano, ka giyanan i isa a kapakaogop tano, kakaproba tano sa mata-mataan a bigan tano sa arga so kiyasabta rktano o Islam, sii ko oriyan o kapangaroon tano, ka iniyawid tano akal, sii ko oriyan o kiniyawid niyan rktano akal, a biloy tano niyan a half of the society. Sabap i